Lakhainko ratrok Duarbagori MEC constituency ke parlo Diring Kohora Bagori Dolamara Deitor volunteer lapen Dehoria Habar Arata Tumpen Jasimet Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Danglok KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Anparta Local MEC Mate EM Richard Tokbi aphan Habara Ratatum Kachoro Pajerpon Habara Ratatum Pen Kachoro lapen Ningkang Sam ke Pajerpon lake Karbiang Lontanmas Council along BJP Sarkar Nangchari Det Pen India ang kangalong satami kaching thurahin kapaprangdon asonsi Karbianglong lapen West Karbianglong district satami kaching thurahin paprangdon bomlo lesson thotsi Duarbagori MEC constituency ang kangalong satami ongdung kaching thuranat paprangdon bomlo Duarbagori Ratatum RG Dingkluipen Kar E CPD MDK atowar kinangji pu kihang kachuning ria tengpen non asamala tripen kasalampon japhan sanction etlo pualam rata chatai along ke theklong pen Duarbagori constituency arata phan ke isi kereng atowar mate lifeline asonsi chemanlo pini nil tum thekda ka bangke pini towar bang nil tum aphan nang pipon lo nang sanction pon lo pula bang so hukuma lo mate order ke long pen bangke ni tum lakhap un epin pen nil tum last tami Dr. Tuliram Ronghang aki hai bhandami nil tum churulo ngadak dering polling station pen tami lapen ampar tami litum kaching hon 26 nong Duarbagori MEC aki hai Richard Tokbi laphan tami churu pon lo halang litum ajok pen si pini litum mate dadak dering hawar tami labang sotowar nitum Deitor nege chuki hula pen bangsi deitor panjan pen jenglo pu arlong chu la pen par tami dalamara diring kohora lasi CPD MDK pu ke paru damlo lasi ni tum ning arong piklo pini labang soning karong alam thepensi pini nang tum herang kya bitung aphan lam theng chipak lang lo Laancho takalisi ke Charlie Ahinana satami paprangdu nangjipu education EM Richard Tokbi ke mga tengpen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuning riponalong nangche donduna jok dolamara angkangalong satami ongdung mate thedong central scheme pen ke claim ke tang lapen claim bomta do bomlo lasonsi nonamat loke thanpon bomlake Netaji Subhash Chandra Bose Avasiya Vidyalay School lapen Kasturba Gandhi Balika Vidyalay School along satami kimpatang ponsi non kangpupon jiaphan arni inghongko anchotlo Duarbagori constituency angkang ME School High School along satami renovation claim pon bomlo lapen pamat pon bomlo la sojok radatum aning karong chipi pon rinti kaning jeje masi igdet mate avidera sonlo kopi pon ma pulutang te nilitum dak diring hawar 26 nong Duarbagori constituency ang bong kenil tum dak diring a polling center henlo kipa phinai loga charlie hin punon towar ahin punon akaprek ahin tamini nilitum dak kapa phi penang an nilitum che theglong inglong arlok kidam kidu pencheng lok adu gavi luge charlie lapen bepar behak rong punoni tum dak kipa phi hup nil tum kapa phi naya ahawar pulute dak diring henlo lapen ampar tamila dak diring apuling long tamini tum kadu gavi rong cricket hom du lapen bangso rong cricket hom bong ka distance tami kilometer creek ho creek mane inkoi keb la sonsi mane distance mane ka heludu tebon tami pini apor non NDA sarkar mate BJP a government nang charilo pupen pini ladak diring hawar tami kepa Duarbagori pen Thomson Terang KTV News